чӧрепче, кӱн парча. Аның кӱні ол синде ни, чаным часха мині ни, чаным чайға мині ни. Кӱн сыхча, кӱн кірче, аның узы-пазы пар ни. Кізі чӧрепче, кізі ӧлче, кізі чӧрінің сині пар ни. Хайран кӱскӱ кізіне ни, хайран хысхы чонына ни. Кізі пу чарыхха килгелі сағысха тӱсче, ирткен тустаңар, полар тустаңар. Пал піле чоғыл, ниме полҷаң кичее, таңда. Тыннығ нимелернің аразында чалғыс кізі ле сизінедір. Нимедір кӱн, ай, чыл. Кізі иди позының чуртазын синедір. Ая, ниме полар ни? Ниме ле полар ни? Адам оларның тоғысча пастапча. Эх, Худай, ӱрестірҷең полза, аллығ чиректіг Хан Худай, полыс пир анаң азыранчам. Сурынызын толдырзаң, ниме кирезің, аны ағылам. Абахай Пахта, хан хызы, адаң пу оолны пеер ағылдырған. Кемдір пу? Чалында ханның сӱргінҷізі. Іҷеңні хығыр. Хайдар аны кирерге? Ол ӧлік пе? Айол, хуҷан абахайны пеер хығырыңар. Тіріг, тіріг. Пу палий ба? А, татай! Таң аттарында чиде салған. Чахсы аны ады читірген. Адынаң тӱзер-тӱспес чиде салған. Алтын хан айны полысхан, пістің чирзер килтір. Хайран, ӧстепче. Чол тоозыларды. Я. Аны кӧмес поларды. Хайа, кемні ағылдыңар? Пу Чалында ханның чеенізі, я, хайрас. Тыны аар, ізіг хабахтығ, мойны тамыры харын хайди полбиндыр. Тохта. Полғапча піди. Мин хайдамын? Хобыр пигінің чиріндезің. Я. Абахай хыс, Чалында ханзар чӱгӱрт, ӱреккеннерні, палаларны хайралла. Тохта. Пайской изер киріңер. Харҷаң тимірін тимнеп салзын. Істін. Пілдісті, пілдісті. Оздылар. Айда полдылар. Таныдың ма пу оолны? Хайдаң аны таныҷаңмын, кӧрбеен кізіні. Аназы аны. Ол синің худалаан оолың нооза. Я. Хайырғас. Хайырғас ол. Чалында ханның чеенізі. О, татай! Прай субаран парған. Ир кізі позы чӧрбеҷең ме зе? Час паладаң даа арыныстығ. Пу чиит оолдаң пасха таппазың ба? Позына даа турыс полбаан. Че, че, хызым. Худай пирзе, хазыхтанар. Я. Ол чахсы сӧӧктең. Чахсы сӧӧктең. Соонаң позың кӧрерзің. Эй! Чахсы сӧӧктең. Ирге дее тӧӧй полған полза, час палала осхас. Позына даа турыс полбады. Сағынып алғаннар ирге кірерге. Кӧрімі дее чоғыл. Мында хол чалыс, пілер бе? Эйлер! Чахсы чааҷы ба, чох па тіп. Харын Алтын хан килібісті, пілбеем дее, кемге ирге парчам. Харын Алтын хан килібісті тіпчезің бе? Иә. Ам іле кӧрігер, кем кемдір. Мин таллазам, Алтын ханның ичінең кизе парарҷыхпын, анда хыйын палатыр таа салза, позы кизе чіли мин айланарҷых. Ир, иң артых ир. Хайди иди? А тігі хыйалҷы? Алтын ханның кізілері ағылған хыйал чахсы хыс ол. Мин оларны ағылбаам, хығырбаам. Кирее мында чоғыл. Турзыннар постары ӱчӱн, ӱренер ползалар. Чиңзіннер Алтын ханны, хыйалдаң чох пол парар. Чиңзіннер? Я, чиңзіннер! Хазыр анат сапса, ханат сынғал полар ба? Хазыр ӱрен сыхса, холы кінек полар ба? Мына хан хызы, пиг хызы, ирке пала, чазырхах пала. Чиңзіннер тіпче. Аның анда кирее халбаан кізі арачылирға, чонын ачынарға. Чиңзіннер.